tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Ata nos den nos programa di deporte di djaluna pa djabièrnè. Kaminda nos ta trese bo informashonnan di deporte ku bo por konfia. Den e radio kaminda nos no ta pretendé di ta number uno, nos no ta pretendé di ta number dos, tampoko nos no ta pretendé di ta number tres. Ora bo wak e radio, bo wak pantaya, bo mira nos riba e pantaya. Simplemente e radio aki ta su mes. Feliciano ta bo ta awe? Ami ta ei. Feliciano mes ta ei awe. Ta mi mes. Anto e, ora bon, bo mira ei, awe ta e mes ta ei. Ke men di. Ta mi mes. Aha. Feliciano ta su mes. Un tin kuenta e number un ku number dos ku number tres. Ta un tempu si bo di e radio ta ta number tres. No, e ta si. E di ta Radio Hoyer tres. Prome ku djes ta be ochenta. Si, pasobra ta tin radio Radio Hoyer un, Radio Hoyer dos, Radio Hoyer tres. Ah, ok. Anto ta tin kuater na Kòrsou. Ta tin kuater tambe, ta hopi radio de Hoyer ta tin. Si, shona nos ta den nos programa di deporte interesante. Awor aki un dje radio ku ta dominá sigur deporte e parti na Boneiru, di sigur e parti di futbòl ta rònt mundu, Feliciano. Bo a ripará? Bo a ripará ku awor aki ta nos ta traha notisia pa tur e otro kamindanan. Nan ta traha joke, nan ta traha. Kuminsá kobra. Sí, kon nos ta kuminsá kobra nan? No mester krea un manera, no mester manda un, no mester manda algu pa Facebook pa bisa pa tene kuenta nan di unda e e. Notisia ta bin. Sí, di unda e ta sali. Asina pasobra Ta hopi kos tin ta sosodé. Shona, ayera buelta di kuater kaya kuater, playoff di kuater, kon ku nan ke nan yamele, pero futbòl ta drei na Boneiru. Ayera ta tin otro partido di futbòl interesante. Nos manda un saludo pa Chelo Pisas aya na Kòrsou, tambe un saludo pa Erika Mercera den su parti den di sosiegu e dianan aki. Tur kos bon pa Erika Mercera. Futbòl a sigui ayera den Stadion Antonio Trinidad, kaminda tabata tin e di dos wega pa loke ta trata e play-off di kuater kaya kuater buelta di kuater kon ku manera ora nos mira Federashon di Futbòl ta mes ta bot'é riba nan nan site di Facebook nan ta buta e di dos wega di kaya kuater ke men di nan a duna e nòmber kaya kuater Federashon di Futbòl di Boneiru mes ta dunando e parti aki nan ta papia di playoff pero ora nan bai nan ta ah no pero bo wak bon Feliciano ta loke ku Feliciano gusta pasobra Playoff di kuater ta playoff ta na ingles. Anto nan a traha un nòmber òf nan a kopia un nòmber ku lo an tin na Kòrsou, Kaya Kuater, nan a kopi'é fe Kòrsou, hasiele asina mester ta. Bo ta haña ku ta asina mester ta pasobra mi tin un amigu ku di asina ki no mester stòp hasi kos di di si e di semper nos a konosé playoff di kuater. Playoff, nos mester keda bisa ku ta playoff, pero playoff ta na ingles, anto anto nos tin un direktor di radio aki nana ku ta gusta promove nos papiamentu, anto e ta bisa nos mes ku ta bonoriano no ta no ta gusta. Straño, dikon? Dikon Felicia? Ah, ok. Sí, shona, ayer e wega ta, e wega a kuminsá bon, nan nos pone asina, e wega a kuminsá bon, tur hende den espektativa pa mira e dos ekiponan aki, sigur e ekipo di Independiente despues di nan loke ku nan a hasi den buelta di seis, nan a opta pa bini den buelta, pa tur hende kier a wak kon e ekipo lo bai perform òf. Den buelta di kuater. Ke palabra perform ta na papiamentu? Aktua no. Pa nan wak kon nan ta bai aktua den e buelta, playoff of kaya kuater manera nan ta yam'é. Tabata ekipo di Real Rincon ka sali ke dje porta mas grandi. Nan ta sali ku e nan tres puntonan, pero esaki ta pa historia ta asina, Real Rincon semper un di nos mion ekiponan pa loke ta trata futbòl di Boneiru. Nan ta e aktual kampion, anto nan ta bai pa buska nan di seis titulo den e kompetensia di futbòl di Boneiru. Nan ta den preparashon tambe pa representá Boneiru na Concacaf den e weganan di Caribbean Club Sheet. I a demostrá ayera ku nan ta e ketu bai dor di gana di ekipo di Independiente ku skor di 3 pa nada. Nos tin ku bisa bo ta un partido ku a sali bon. Na di 13 minüt ekipo di Real Rincon ta pika dilanti dor di e hungador ku ta Ginel Ronde, ku un di e refuersonan ku nan a trese for di Hulanda ku ta huntu ku nan, ku despues di algun kontroversia di bai bin ke ponga òf ke ponga, ayera el a debutá ku ekipo di Real Rincon den e buelta di kuater. El a sali score e promé golnan di 13 minüt i despues djainan ekipo di Independiente a keda ku e bala den nan poder, pero sin por a yega na gol. Nan a keda dominá e wega, traha, buska tur manera pa yega na e gol. Tur hende tabata sinta bon mucho den stadion ketu asina aki i disfrutá di e wega. Otronan ta den tenshon, otronan ta mira e kos fásil, pero ekipo di Independiente a sa di lucha e promé 45 minüt sigur sigur, manteniendo, wantando e ekipo di Real Rincon wak ku nan por a empatá e wega promé ku half time. E wega bai sosegá empatá ku Real Rincon dilanti 1-0 i den di dos tempu tur hende trobe den espektativa pa wak kon e wega lo bai desaroyá, ke muchanan di Independiente ta bai kansa òf ku Real ta bai oumentá, pero e wega tabata desaroyá tòg trankil bon. I na di 73 minüt ta bin un fayo den e defensa di ekipo di Independiente. Despues di tabata wanta e ekipo di Real Rincon bon, sigur e parti defensa di Independiente. A bin un fayo den defensa ku a pone ku Ronde na di 73 minüt a hasi e score 2 pa nada na fabor di Real de Rincon i ainana nos tin ku bisa e wega a habri un tiki for di man. Ya bo no tabata ta mira e futbòl ku nos a mira den promé mitar. Hopi kouteloso tur dos ekipo. Den e di dos tempu mirando Independiente ku tabata atras 2 pa nada, e hungadornan di Independiente a pèrdè konsentrashon. Nan no ta sigui e instrukshonnan pa loke ta trata di e parti di e DT di Independiente, Edgar, i nan no tabata ke men nan a bira nan mes, nan a kuminsá aktua riba nan mes i einana kantidat di karchi a kuminsá kai den durante di e wega. Kaminda karchinan pa koi kens, nos bisa karchinan pa koi kens, reklamá rèfli di tur e partinan. I dado momento nos por a mira tambe ku Real Rincon tambe a kai den e trampa di e hungadornan di Independiente. Karchi ki bandanan, karchi e bandanan, a resultá ku den wega tabata tin dos karchi kòrá ku a bin den e wega. E di tres gol a bin kai na di 79 minüt ku tabata pa medio di un atake bon di Ginel Ronde un bia mas ku ta bai laga e defensa, e ta saka un tiru, e tiru ta dal den pali gol bin afó, nèt kai nèt riba pia di Arton Cicilia. Anto Arton Cicilia no a pordoná, el a skor su gol e anochi ei i hasi wega 3 pa nada. Anto Ginel Ronde, nos di Bos di Boneiru a skohe Ginel Ronde komo hungador di wega. E tabata tin dos gol riba su nòmber i mas un assist den e wega ei. I nos a skohe Ginel Ronde komo hungador di wega. Algonan fastioso tambe ku a sosodé durante di e partido ei tabata ta komportashon di e hungadornan di Independiente, palabranan den direkshon di árbitro, kosnan ku nos no por aprobá den futbòl, den ningun deporte mes. Tabata tin malkontentu, pero tin ku bisa e hungadornan di Independiente e golnan ka kai, sigur e e dos golnan último tabata ta falta di koordinashon den e parti defensa di e ekipo di Independiente. Nan konsentrashon a bai, a bin dos fayo einan ku a kousa e golnan ku a kita e speransa ku Independiente tabata tin pa empatá e wega. e ora ei. Pero esei no ta nifiká ku ora ku bo kai den un desventaha asina ei ta nifiká ku bo tin ku bai reakshoná den direkshon di e árbitro. E kuerpo di arbitrahe ayera a dirigí un bon wega, nan nan tabata bon riba hugadanan, nan tabata komuniká bon ku otro i tambe nan ta purba tene wega den balansa. E wega bin sali un tiki for di man na final di e wega, algu ku FFB tin ku tene kuenta kuné aserka ora ta trata di komportashon di sierto hungadornan pa e e hungadó di balanan ora ku nan ta riba tereno i tambe pafor di tereno. Kanti vèlt sigur e partinan e emoshon por ta haltu pero tòg keda manera por ehèmpel ayera e kiper e kiper ta yega e ta kue un bala wega kaba e ta kue un para e ta bin per e ta bin skòp e bala gewoon alkansá un hungador di Real Rincon ki no di tin pa bo yega skòp e bala wega kaba ratu kaba tur e hungadornan a pasa pa kuminsá saludá otro e portero di Independiente ta aktua asini na aksi kòm reaksi. Bo ta haña di parti di Real Rincon tambe mesun kos, e hungador tambe ta bira, e ta bin ku e bala, e ta bai hasi e mesun kos i einan a kos a sali un tiki for di man. Despues tòg el a wòrdu kontrolá dor di e árbitonan òf di tur ku ta presente. So ya árbito a flui kaba wega kaba. I pero ta kosnan ku tin ku tene kuenta. Independiente falta dos wega mas. Traha pa gana e dos weganan ei bo ta den final. Real a bai ku tres punto, Vespo awor aki tambe tin tres punto. E dos otro ekiponan ku ta Flamingo i Independiente nan tin sero punto. Esei ta loke ku nos ke trese di e wega di ayera. Si tin hende ku ta na kas ku ke duna nan komentario, telefonnan ta habrí. Semper bai aki den studio, tur hende tin mag duna nan komentario, pero semper keda mantené e parti di rèspèt i disiplina, sigur ku nos na radio aki ta pidi di nos oyente i televidentenan ku ta sigui nos. Otro kos ku nos a ripará, awe ta dia ku e selekshon di Boneiru tambe ta sali pa Hulanda. Selekshon di Hulanda di Boneiru ta bai Hulanda pa un trainingscamp, ayanan nan lo hunga sigur un wega. Ku nos por bisa ku ta na e nivel pa loke ta trata Boneiru, nan ta un wega di fugeo kontra e ekipo di Sint Maarten, ku nos bisa nos hermana isla di Sint Maarten, ku mayoria di nan hungadornan di selekshon tambe ta biba na Hulanda. I nan lo hiba e nan trainingnan ayanan, bon pa e coachnan a ser reconoci cu e otro hungadornan i mira cu nan propio wowo e nivel of si e den e hungadornan na Hulanda cu ta biba na Hulanda cu por ta den nos seleccion pa wak ki aporte nan por duna na nos seleccion. Nos tin yamada? IB! Nos tin IB Serous. IB, un felis atardi. Bo tin mag di duna un komentario, pero tenele kòrtiku pa mi. Hopi Ok, no ta kòrtiku. problema, Randy. Un bon tardi, un bon tardi na piloto. Bo komprendé i tambe mi ta yama e fanátikonan di futbòl un bon tardi tambe. Randy, Tende. Independiente mester comprende cu ta cu e gabiu di Boneiru nan ta hunga. Ba comprende mi? Si. Mi ta bon, nan a yega caya cuater bon. Esey ta di ami ta bisa cu bon nan tin un bon futbol, nan ta hunga un bon futbol, pero nan mester siña respeta si. Ba komprendé? Pa motibu no por ta ku bo ta bira onsportief ora ku bo ta pèrdí. E kos ta keda masha mahoso. Mi sa kiko e direktiva òf e presidente di Bonerianse Voetbal Bond ta bai tuma kontra e hungadornan ku ta hasi kosnan di onbeskòp. Ba komprendé kosnan ei no ta bon. Anto un kos ta mi kier a trese dilanti, ami no a tende pa papia kos ei na e dia di e wega di Flamingo i i Vespo. Si ku mi por ta gaña, ta bèrdat ku Vespo a trese hungador di Kòrsou? Mi Tur ke team pa bo bisa mi awor aki pa mi tende ku ta Ibi, bèrdat. tur team a reforsá. Tur Awel team. por pero mi ke bin puntra bo, ta berdad ku la bin la trese hungadornan di Kòrsou pa Tin. bin refrosá Vespo i tambe ken a hinka e dos golnan? E golnan di Vespo wòrdu hinká pa Girion Alberto a hinka un, Rashid Trinidad a hinka e otro. Girion Alberto ta e hungador ku nan a refusá kuné, en bèrdat e ta biba na el a bin for di Kòrsou, pero nan a bin ku hungador di Colombia tambe. Oh, Vespo ya. tin hungador di Colombia ta move den e parti ofensivo Sí, ei sí, kompleto. sí. E yama Awor nos Marlon. tin, paso ami un bia mi a bai buska moni trese tres hungador di Colombia, Pero ya, mi mester a cana un caminda di cruz. Sí? Awor Sí. veas pa cana e caminda di cruz ei pa nan ya Marlon. Awor sí, corecto. Y ta Marlon ta e homber cu a hinca e dos golnan? No, no. No? Alberto ta esun cu a hinca e dos, dos golnan di pa Vespo. Pa Vespo. Marlon, Marlon ta di Colombia, Alberto ta di Corsou. Ok, pero pa Vespo Ta esun di Kòrsou ei. Sí. I mi a tende bo a entrevist'é tambe. Sí. Kon bo ta haña nos nivel di futbòl akinan? Sí, El el a a bisa bisa ke ta ye. el e pareu ke esun Kòrsou. No, e n ta pareu. Te hina ami a sinti ku e ke e n ta pareu. Pasobra dikon bo ta manda buska un hungador asina aki? Ku ora bon, e hòmber ke a lansa un dos tiru, no, for di pafó di su doelgebied. Sí. Un gai cu ta tira duro. Sí, papa Isenia tambe ta hacié, toch? Awel, corecto. Ba comine, awel asina ta, mi ta keda teki nan, anto, bon, mi ta desea e segundo weganan cu nos ta bay mira con e cos ta bay. Ok. Pasobra mi ta kere cu Rincon por bay cu tur doce copanan. Awel, bon. Ok. Ba comine. Danki, Ibi. Mi ta desea e seis hungadornan tambe un bon biaha pa nan biaha di Colombia. No di Colombia, di Hulanda. Danki, Ibi. Bon bon, te ki ratu. Bon. Nos tin e lista di hungadornan ku ta forma parti di selekshon tambe. Nos ta ñele Tyrone Martes. Nan ta Tyrone Martes ta un di hungadornan. Darin Isenia, Riley Martijn, Dijor Cecilia Hendrik Letteboer, esei ta un djongadornan di Boneiru ku ta bai, Timothy Muller, Rigelino Stakkenburg, Sofian Platte. Tin tambe un di e hungadornan di Boneiru ku tambe ta forma parti di e selekshon, e tabata na Boneiru den e parti di youthnan, e muchanan, ta Jeffert Vlijt. Tambe a wòrdu yamá pa selekshon di Boneiru. E hóben ku a bai try out na Hulanda, e ta moviendo na Hulanda awor aki ku den bon, ya e ta desaroyando hopi bon. Bo tin Eleonard Yanga, ta di ekipo di Vespo, e tambe ta forma parti di nos selekshon, e ta sali di Boneiru djakinan el a bai. Bo tin Nigel Frans, bo tin Sharenjo Jimenez. Marcelon Pourier, tambe bo tin Shandrick Skerpton, Matthew Muller, Kayden Mercera, Ruwently Martijn, Gio Rennies Felicia, Thierry Anthony, Ezekiel Frans, Roger Michel, antes Anita, e tambe ta forma parti, e ta hungador di Boneiru ku ta kompañá. Bo tin Adri Silberi di Estrellas tambe, tambe ta forma parti di e selekshon. I Jonathan Libiana, nos no sa ku Jonathan Libiana lo biaha tòg, pasobra el a risibí, nos a mira el a haña un lekshon durante dje wega entre Vespo i ekipo di. El a sali lesioná for dje partido ei Vespo kontra Flamingo. Nos nos no sa esei ainda tòg ku lo e biaha ku ekipo. Asina ta awe tardi, awe nochi, e ekipo e selekshon di Boneiru ta sali pa Hulanda pa nan kompromisonan aya na Hulanda. Nos keda e parti di futbòl ketu bai. Sí, nos tin ku otro informashon ku nos ke duna bo tambe. Interesante ta manera nos a bisa ku nos futbòl di Boneiru aktualmente ta drei zeta. Tantu na Kòrsou, na Hulanda, den regio, na Aruba, tur kaminda nan ta siguiendo nos futbòl. Anto un di e parti nos tin un un dje korantnan ku ta bende masalmente aya na Kòrsou. Nos ta mira ku kon nan ta asta usa partinan, nan ta sigui nos futbòl na Boneiru pasobra nos ta den nan matutino tur dia. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire. Reni bon tardi, bon tardi na bo radio escuchanan, fanaticonan di deporte. Wak, mi mira dos weganan di Kaya Cuater, Vespo Flamingo tabata hopi bon wega, Vespo hopi bon, mihor cu Flamingo, y nan sali vencedor, y e wega djayera, e wega djayera, Independiente nan tin bon toki bala, pero e parti disiplina ta laga hopi deseá. Pasobra ku ki ora ku fluit un frakshon kontra nan, nan ta rondoná e rèfri, ta diskutí, forma problema. Mi ta kere ku arbitrashe nan no ta malu, pero e outoridat mester bira mas skèrpi pa buta òrdu riba tereno di e e hungadónan. Pasobra ora ku bo sali ku bo buta òrdu, anto e nivel di wega tambe por sigui, por subi òf bira mihor. Pero si e nan keda pleita, diskutí, saka e wega for e balansa, mi ta haña ku e nivel di wega tambe ta baha. Ta p'esei mi ta bisa, mi no ta gusta kritiká outoridat, pero e outoridat ta bon. Pero nan mester ta mas skerpi den nan aktuashonnan riba tiponan di hugada vooral manera den e wega djayer ei i no tolerá e diskushon ke kos na e di hungadó. Ba fluit ta bo ta disidí e kos i no bo wòrdu kambiá sea ke ta e desishon ta malu òf e ta bon ta hende nos ta e no mester aseptá i laga e wega sigui. Bo komprendé? Ami t'esei mi ta mira, mi ta pidi dam na tur ekipo. Nos a den Kaya Kuater pa bai un final bin duna bon nivel di futbòl paso e públiko ta paga pa nan mira un bon nivel di futbòl. Anto hungadónan komportá, direktivanan, staf tèkniko, awor ki ta momentu ku no mester ta kul, hungadónan mester ta kul, mentalmente nan mester ta prepará pa por hunga e weganan aki paso ta wega tenshon nan ta. Bo comprende? Anto, si bo no por ba domina bo tension, e arbitrahe tin cu dicidi sea cu bo ta bahe of bo ta comporta bo of bo ta bay pafo. Ami ta mir'é asina ei, e mester bay. Bon, danki. Bon, danki Fermin. Bon bo dale Martin riba cabes di e clabo. Asina e ta. Mi por comprende. Ami ta simpatisa e ekipo di Independiente. Sigur p'e futbol cu nan ta hunga, pero e parti di comportacion Nos no ta comparti esey si cu e ekipo di Independiente. Mi por comprende, bo por sinti como si fuera cu arbito nan ta no ta laga nos usa e palabra nan ta contra e latinonan of nan no ta respeta e latinonan ora cu nan ta fluit, pasobra e latinonan tambe ta sinti cu nan ta haña cierto hugadanan fuerte contra nan, anto e arbitro no ta fluit na nan fabor. Esai ta un sintimento como hungador of como nacion, como cu bo por sintiele, pero esai no ta nifica cu lo bo tin cu laga ke men e wega bai for di man, anto bai busca, bai reclama e refri, keda reclama e refri te hasta na bisele palabranan insulto cu kisas na spaño E arbitro no ta comprende kico bo a bisa, ni na papiamento abo tampoco no ta comprende kico e arbitro ta bisa abo bek, ke men di ta ya esey bo por hacié pasobra si bo bay haña un refri na chines tambe bo ta bo por mandele mil bia caminda el a sali, pero e no ta comprende bo toch, ke men bo a keda mesun leu, e con ey bo no ta gana nada cu nan, anto mi ta kere e ekipo di Independiente Ta bai den nan seno, nan ta bai bolbe papia. So mi sa ku nan a papia ku e hungadornan, ku nan a splika nan ku hey, ban mantené un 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 e parti di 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 keda reklamá, papia, reklamá rèfri, bai konsentrá riba e futbòl. Anto nan a hasi el e bon den e promé 45 minüt i sigur den e promé 15 minütnan di dos tempu tambe. Nan a sali mantené E disiplina ei riba tereno, práktikamente hungadornan no ta ni papia ni mes nan mes ku nan mes riba tereno. I nan tabata ta hunga e futbòl solamente, asta nan tabata krea oportunidatnan pa nan por a empatá e wega. Nan no a logra empatá e wega i ta despues ku e di dos gol a kai pa un fayo den defensa di Independiente mes, bo a mira ekspreshon di e hungadornan mentalidat ta manera kambia, anto ku karchi a kuminsá ta kai den di riba kasi riba tur hugada. Despues djeinan tabata tin karchi ta kai, karchi hel, karchi kòrá, ku tur esei. Ta eseinan ta e partinan ku mi ta kere ku Independiente tin ku tene kuenta kuné. Ya, tin ora bo ta mir'el di e forma ei, pero no ta asina. Anto, a nos sigui. Un di e kosnan masha interesante mes ta nos ta papia di un matutino un rato, nos tin un yamada, yamada. Nos tende Alipio Gulu. Alipio! Feliz atardi. Renny, bon tardi. Bon tardi Alipio. Mi a caba scucha Fermin hoy. Fermin a papia palabra cla cla y mi ta para 100% tras di locual Fermin a caba papia. En berdad equiponan n'e momento aki nan mester tubi tereno cu disciplina. Ta comprende tambe cu den weganan ki lo tin hopi emocional lo ta halto. Ma yega momento caminda dirigentenan, coachnan mester papia cu nan hugadornan pa nan comporta nan mes bon. Y mi ta haña y mi tin miedo di papia a demostra un bia mas sa e di latinonan nan ta sin sin disciplina. Esei mi ta bisa y mi ta keda para su tras. Pasobra locual cu a pasa ayer anochi ta inaceptabel pa e publico cu a bini pa bin wak e partidonan ayi. Y ami ta duna e referee 97% locual cu el a fluit ayer anochi. Un cos si mi ta bisa cu e ta discuti hopi hopi cu e hungadornan. Den momento cu un hungador a conte infractor, bo ta saca bo kachi el dunele, bo ta prepara e cora mesora den otro otro man, anto bo ta dune un hel mas y e sigui asina dune cora. Tempo cu mi ta referee, asina mi sa haci. Anto ayna bo ta duma disciplina riba tereno y e hungadornan nan tur ta resultado na e momento ayi. Mi ta kere a yega momento, specialmente directivo di FB of esunnan cu ta haña ta dirigi e campeonato pa nan papia cu tur e capitannan of cu dirigente di e cuater equiponan cu ta den den buelta di cuater aki pa nan comporta nan bos of nan tin usa ta con ta yama e asunto aki of tin trata tur hungador cu man duro awor aki y ora cu trata man duro lo bay critica sea e arbitro of directivo di FB pero a yega momento caminda tin cuminsa actua. Renny, danki y mi a manda un cos awor den bo telefon, mi sa cu bo por a wak e. Bon, esey ta e resultado di ayer anochi. Danki. Ok, esey ta Alipio Gulu. Nos tin cu bisa danki Alipio. Alipio ta Alipio nan ta traha trai cortina nan y nan tin mas informacion cu nos mes cu ta asina cerca. Ayer tabata tin un total di 438 persona a paga pa mira e wega di bala ayera, cual ta menos cu e wega di Vespo contra Flamingo. 286 hendenan cu a paga tabata adulto, 62 tabata mucha, 90 tabata ta e e leyendanan di 60 plus. Un total di 438 persona cu a paga pa mira wega. Tabata tin hendenan riba e VIP nan tambe, tribunanan mas principal tambe. Esunnan manera nos conoce na playa ki tempo di stadion di playa Feliciano, bo ta tin e tribunanan principal parti noord aya. Na Rincon tambe tin, nan tambe tin, nan ta, nan ta. Anto cu jeu cu cono. No, jeu cu yen cos sinta. Un tiki zeta di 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 vis di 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 cos ta cla. Corre cu nan tur. Ja, si nee. Jona, mi riki ayera den a scucha programa nochi tambe ayera mi curason a habri manera un flor romo. Ora mi a tende cu gobierno di Boneiru ta pro pa stadion keda den playa. Solamente nan tin bay wak aki nan debe buta cua proyecto ta bin eynan. Si, nos ta bin bek riba e parti ey. Nos a keda pa bai buska e diputado di deporte ei. Nos a tin un kombersashon kuné un par di siman patras. El a bisa si nos por tuma kontakto kuné pa wak ki dia por bini den nos programa pa nos. Kòrda bon, ora mi trese e diputado di deporte den nos programa no, ta pa nos bai wak su vishon pa deporte di Boneiru. Su vishon. Pasobra esunnan ku tin e loke nos ta mira den deporte awor aki ta loke ku nos tabata e vishon, e maneho, kon ku bo ke ke ta bon òf ke ta malu ta di James Kroon e ta. Anto nos tur ta disfrutá di e parti ei di e deporte den diferente rambonan di deporte ku tin. Anto nos a keda pa trese diputado di deporte aktual. Pa e bin papia di vision pa deporte p'e proximo añanan. Anto einan nos por judge e diputado riba su palabranan. En todo caso ayera nos a scucha cu stadion di Playa ta bay keda den stadion di Playa, ta bay busca un manera cu e containernan cu tin riba e parkeerplaats caminda tabata ta un stadion un tempo. Nos ta yegando cerca di e parti final. Algo cu mi a goza masha mes, un saludo pa mi amigo Broertje Reiners. Aya na Kòrsou el a usa great ke men di nan ta mira nos futbòl anto el a usa e palabranan aki di un di nos entrenadornan nos coachnan Obi Winklaar Obi Winklaar pasando dilanti kameranan di Bos di Boneiru a ekspresá mi no ta pèrdè den kaya seis i kaya kuater anto awe ta bria den un matutino na Kòrsou. Ekspreshon ei. Feliciano, bo ta kontentu? Ja. Feliciano, bo ta kontentu? Ta fe, ta so ta fe bo pan kamera nan nan a mir'é. Si? Ah, ok. Mag, ok. Asina ei. Kòrda ku ta nos ta nos mes. Sí, sí, nos ta nos mes. Anto e e ekspreshon di Obi tabata ta, Mi a bisa mi no ta pèrdè den kaya seis i kaya kuater, asina e tékniko di Vespo, Robert Obi Winklaar, a deklará, selebrando e di tres gol di su ekipo djarason kontra Flamingo. Esaki ta e promé wega di kaya kuater ku a hunga, anto pa bo mira e ambiente ku nos futbòl. E hungador Alberto di Vespo tambe ku. Ibis Roos ta ke sa ku ta di Kòrsou ka hinka e golnan. E di e futbòl na Boneiru ta paresido na esun nos pero e futbòl di Boneiru tin mas ambiente. E tin bida kompará. Bon na Kòrsou e ta den tèf sikier. Futbòl di Kòrsou ta den tèf sikier. DT kame presidente no ke entregá retiro, nan ke pa entregá retiro, nan ke bai korte. Ta yen kos tin a pasa na Kòrsou ayá. Un di e ekspreshonnan tambe ku nos a mira ku. Nan a capta di nos tambe ta e parti caminda mi mes persona a trece palabra leyenda ta cos di respeta. E matutino aki ta bisa lo siguiente, un saludo pa Ramfis Julia, un narrador leyenda di Corsou. Ramfis Julia. Si, pero esaki Ibi tin cu papia rapido. Ibi, cortico Ibi. Cortico. Si no mi ta bisa Feliciano baha e volume. Ok, pa mi no ta problema, pero mi ta bisa asina cu mane cu nan mester a busca un Maradona tempo y su tempo bin bin hunga den un final asina aki. Mi ke tene un contesta di bo, con bo ta sinti bo? Anto e tipo Danki, Ibi. Nan no ta hunga profesional. Ok, danki Ibi. Bon, ya, mi sa ku bo bai saka Maradona feden kai morto, si. Awor, mi sa ku e futbòl di Kòrsou ta drumí, mi ke bisa ku e ta morto, ku anto ku Maradona lo tei na. No, mi no ta kere, Ibi. Nos futbòl ta den desaroyo ku hende bibu, no hende morto. Si, nos a bisa Ramfis Julia tabata un narador di Bos di Boneiru tambe den pasado, anto nos no tei pa kompetí ku leyenda. Ramfis Julia ta un leyenda den narashon di futbòl. Tempu di Ramfis Julia, promé ku Ramfis Julia tabata tin otro leyendanan tambe ku a nara futbòl ku Ramfis Julia a siña di nan. Ami tin ku bisa di klaramente mi tambe apresiá e narashonnan di Ramfis Julia. Di ratu ratu te ainda bo ta tendel e nara. Anto tin palabranan ku mi ta usa ku ta for di e narashon ei m'a kapta nan. Anto e matutino ki ta sigui bisa, Renny a deklará ayera durante transmishon via live streaming di Voz di Boneiru di wega bálido pa playoff kaya kuater den futbòl na Boneiru. Tin for di awor aki. Sí. Anto nan por pasa buska solamente entre diesdos or ku dos or. Aha. No? Blanco Chicken Farm bo ta bisa win, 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 mi ke tres galiña. E ta bisa bo, no awor ki ta gai so tin. No, no mi tres gai mes tambe. E ta kumpa tres gai pasobra bo yega kas bo kue gainan tira nan den wea kinan ta bira? Galiña. Sí, bo kohe gainan tambe tira den wea, nan ta sa mi ta sali galiña galiña. Ke men tres galiña pa dies dòler na Punta Blanco Chicken Farm. Nan ta keda na Punta Blanco number nobenta. Nan number di telefòn ta shete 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 sinkuenta diesdos. Nos tin Omira. Awe Omira tin platonan surkulento masha dushi mes. Karkos tobá pa dieshete dòler. Bakas tobá pa diesinku sinkuenta. Bakiyou! Diesinku, diesun sinkuenta. E baka sobá tambe ta diesun sinkuenta. Gristelchi laman afó, diesun sinkuenta. Pikudito tambe bo ta haña, diesun sinkuenta. Balchi di buní, diesun sinkuenta. Anto bo ta haña sòpi kabritu, awe nan tin, eh eh, sòpi yuana tambe. Bo ta haña na Omira. Anto nan ta sirbi bosnan ku sea ku aros, bo por pidié ku aros moro, Bo por haña batata fresku hasá, batata fresku halá su so òf bo ta yele ku spinashi. Bo ta pidi bèrdura herebé tambe bo ta haña òf bo ta haña salada bèrdè na Omira Snack. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho ora i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho ora i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt Ta e pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ka limpia bo kurá di kas, Roderick ta e pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingham Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or di mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carira libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta y bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta y bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silvam Cargo and Services. Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 33 22. Gerald Silveri t'ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan t'ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald t'ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba malecon color berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòf na beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie, bra bra brum brum, bo ta cla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra brum brum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Dushi, mi telefòn a daña, pantaya bira pretu pretu, kon mi ta hasi awor? Ai mami, hib'é na iFix Technology, nan ta drech'el e mesora pa bo. Na iFix Technology nan tin tur sorto di asesorio pa tur tipo di telefòn. Dushi, sali awoki mes, bai iFix Technology! Nan ta keda na Hanchi Ambuana number un, den e container mágiko koló pretu pretu. Tambe bo por yama nan òf WhatsApp nan na number di telefòn 786 33 33. iFix ta habrí di djaluna pa djabièrnè di nuebe or pa dos or djatardi i tres or pa seis or djatardi. Djasabra di nuebe or pa dos or djatardi. E e awor si mi konekshon ta ku rònt mundu. iFix Technology. Bo ke dal un paletas? Cherry Cake and Fruit Pops tin diferente sabor di paleta. Bo ke cocktail di fruta? Na Jerry's Cake and Fruit Pops tambe bo ta hañ'é. Tambe nan tin antojito snacks manera cucurucho, banana split y ice cream cone. Y hopi mas! Jerry's Cake and Fruit Pops ta ofrece bo bebida, juice natural, desayuno y tambe cup di bolo, quesillo, en fin, un cantidad di cos dushi bo ta haña na Jerry's Cake and Fruit Pops. Jerry Cakes and Fruit Pops ta keda na Hanchi Ambuana number un, habrí di djaluna pa djabièrnè di mitar di shete mainta pa mitar di shete djatardi y djasabra nan ta habrí di dos or djatardi pa mitar di shete anochi. Nan number di telefòn ta 780 40 48 òf 782 1567. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta e lugá ku mi ta bai pa pasa bon ku mi famia i amistatnan. Pa mi, e áreanan akuátiko di Boneiru ta nos lugá di rekreo kaminda praktikando deporte nos ta selebrá naturalesa. Para mí, los humedales de Bonaire son lugares llenos de descubrimiento y aventura, explorando la magia de la naturaleza. Voor mij zijn de waterrijke gebieden van Bonaire een betoverende onderwaterwereld, een plek waar ik geniet van de schoonheid onder water. To me, Bonaire wetlands are the embodiment of our commitment to conservation, preserving this natural paradise for generations to come. E Areanan akuátiko di Boneiru ta nifiká algu diferente pa kada un di nos, pero huntu nos tin e kompromiso pa protegé i tesorá su ekosistemanan vital. P'esei nos mester mantené Lac pa semper. Esaki ta un mensahe di Stinapa, finansiá pa Resemble Program, Union Oropeo i Expertise France. Bo banco amigu e ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Basti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den di sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru i Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabièrnè 31 di mei. E unico cos mi lo mester cambia e palabra otro edicion den e ultimo edicion di e temporada aki. Ayera mi a anuncia cortico ora cu diputado Clark ta acerca mi, pero e berdad ta cu nos mester enfrenta e berdad manera e ta. Awe ta 31 di mei, un dia eigenlijk despues cu nos a cuminsa na aña 2004, nos a cuminsa na 30 di mei basa. Mi a bisa ayera tambe riba e hecho cu mi a sinti cu nan a trata mi malu como mi relacion laboral cu gobierno etcetera pa bay corte un cantidad di cos cu mi ta yama bisa dilanti pasobra esey ta mi caracter anto nos a cuminsa e programa 30 di mei cu tabata un simbolo di desigualdad nos a cuminsa cu defunto Dufi Martijn cu na Boneiru un rol Hopi importante den henter e 30 di mei na Boneiru huntu ku Elias Bernabela, ku Aubrey Sealy, defuntonan tur, tur tur tres por sierto, por sierto i Bruce Janga natural na kabes. Pero awe ta nos ta e ultimo djabièrnè di e siman, ultimo djabièrnè di luna i e ultimo dia di e programa aki ku binti aña largu mi a dirigí. Ku plaser, ku amor, ku smak. I ku mi ta bai awor aki pa un temporada ta pasobra e ta e ta hasi doló pero no tin modo di hasi. Ta yega un momento den bida ku bo no ta esun ku no por si ta kere ku bo por keda karga mundu te na final i awe di no ayera mi a duna e delasto invitado awe mi ke duna e pueblo ku semper a sostene mi binti aña largu e oportunidat pa papia interkambiá ku mi. Critica, evaluá si nan ta desea con e programa, con nan a haña e programa su balor, ke ta tin balor pa nan si of no, eigenlijk of ku ta un programa ku ora mihó bo a bent'é afó, mihó nunka bo no a kumins'é i si bo bai tampoko nos no ta sinti bo falta. Tur tur ta bon bini pa nos a kombersá awe den e delastu programa p'e temporada aki. Mi ta bai purba. Tur hende ku komprondé tambe e edat ta subi. No, mi no sa ta ki kiko edat ta trese ku mi, trese kuné pa mi, loke trese mi ta akseptá. Anto mi ta bai purba haña hende, tin, mi tin hende na bista ku ta dispuesto di bai tuma e responsabilidat di e programa, ki natural nan lo por hasié meskos ku mi, mi ta eksigí esei tampoko, pero e esensia di e programa di informá, interkambiá, diskutí, debatí, respetá otro, krea e ambiente ku hende por papia. Komo a bisa semper, mi ku bo por ta diferensiá di opinion, pero bo libertat di ekspresá lo mi defendé te na morto. Ta un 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 fundeshi den mi manera di pensa pa demokrasia funshoná i demokrasia keda eksistí. Nos a kaba di mira dos luna pasá na na Rusia kon un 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 hòmber un hòmber hóben ku a lanta kontra Putin. E promé kos ku nan a hasi kuné nan a pruba venen'é, el a skapa di esei. Ora el a yega Rusia bèk nan nan a ban'é pa Siberia. Na Siberia nan a logra tòg di pone kos den su kuminda mat'é pasobra e no tabata e tabata papia su opinion kontra e régimen di Putin. Mi a bisa na vários okashon den e binti añanan aki, sera bo wowo, abo ku ta grita, zundra, bisa nochi mester papia, nochi ta kontra tal partido, nochi ta partidario, nochi ta kiko, tur e kosnan ku bo ta imagi bisa ei, sera bo wowo. Un bia mi a bisa durante binti aña anto pensa ku no ta tin radio, ku no ta tin korant pa bo ekspresá bo doló, pa bo ekspresá bo alegria, pa bo ekspresá bo sentimientu, pa bo ekspresá ku bo no ta di akuerdo ku e otro. Anto lo bo realisá, pasobra hopi bia hopi hende no ta realisá kiko balor nan tin, ta te ora nan pèrdé. Anto nan ta bisa, Hòmber ta dikon hòmber bai, dikon hòmber a muri. No. Radio, programa aki, su fundeshi ta pa ken ku ta, ki ora ku e ta kere, kon tal ku e basa su mes e reglanan di rèspèt, papia, bisa, opiná. Asta si bo opinion no ta esun di mi. Anto, naturalmente, mi tambe tin mi opinion personal. Naturalmente tambe tin hende ta pone mi den un huki di koló polítiko. Sindikato sigur, e mi ni miedu. Si bo bisa mi ku mi ta sali pa hustisia sosial pa sindikato, si. Mi ni un bèrgwensa p'e, pasobra esei mi ta hasi, te ora mi hala mi di lastu roselo mi hasié. Polítiko? Mi ta tin mi opinion den politica cu niun di e partidonan cu ta sinta aki, niun no ta no ta cuadra cu esun di mi. Pasobra mi mi manera di mira un comunidad ta bay mucho mas leu. Significa cu mi ta papia cu esun UPB cu ta un partido social cristian. Significa cu mi ta papia cu Clark Abraham cu ta social democrata. Pero mi manera di mira politica no ta cuadra cu di nan, niun. Den e sentido Ku nan ta muchu hende ku ami ta konsiderá sinta den den salon diskutí, debatí, papia en bes di sali hasi. Ami ta hende ku ta gusta hasi. Ami ta yama nan, hopi di nan mi ta yama nan hendenan ku ta sinta den salon bisa kon kos mester ta, pero nan mes no ta ku e batuta bai. Mi ta duna un par di ehèmpel pa hende komprendé. Si ami tin un partido polítiko. Mi tin 4000 voto. Anto tin kos ta bai robes den un pais ku ta kontra mi prinsipionan. Personanan ku a vota pa mi, mi ta yama tur e 4000 nan i pone nan riba kaya. Mi ta pone nan riba kaya pa nan protestá i bisa nan tende nos un gana elekshon. Pero nos tambe t'ei i nos ta konta. Esei ta demokrasia, asina e demokrasia ta funshoná a la mil maravia. Pero hopi hende no ta hasié, nan ta preferá keda amigu ku esaki, keda amigu ku esaya. Anto warda ora poli ora e kampaña ta seka, primiti un tou i kos. Pero e kosnan no no solushoná, no ta sali pone preshon, ta laga. Otro pone preshon si esei si tambe mas siña den esaki. Laga otro saka e karbon for di e kandela, anto nan mes ta keda para una banda wak kon ta hasi. Anto si e kos bai bon, bo ta mira nan para prome den rei pa gana e gloria, si e kos bai malo, bo bisa ta nan ta bo. Asina, esei tambe nos ta siña. Pero nos ta biba kuné, nos ta biba kuné, nos nos ta biba binti aña kuné. Bo konosé e sistema, no? Awe awe e direktor mes a bin kompañá mi ora mi ta tuma e e tambe lo diskutí. No, no se yama despedida, nos ta yama yo. Nan a tene, nan a no sabi tel tel si e ta abrí. Nos Pero nan tin cu yama riba e liña si, normal. No, ta loke mi a bisa, mi a bisa. Mi swa ta yamando aki. Mabel Zaragoza, ta na, mi po, mi po. Bo bo pas'é? No. Dikon? Dónde tin ku yama bo? 82, 83? Mi, mi no ta masha. Bo sa tin ku komprendé tambe, ami ku Feliciano nos ta bira, no bisa bieu, nos ta bira grandi. Anto, si, anto nos tambe ta pèrdè draad dje kosnan moderno ku Jarid. Ku Boris ta bin kuné Cristina. Asta si. Oyente bo ta liña. Dal bai. Nochi bon tardi. Dal bai mi amigo. Mi swa tambe bon tardi. Na prome lugar mi kier a felicita bo di e binti añ ku bo ta ta habri anto mi ta felicita mi swa tambe ku a duna bo e porta habri na radio pa por a pasa pa publicamente nos por tuma nos Tende programa, duna nos opinion. Sigur, sigur. Bo komprende? Awo e kosnan ta nèchi. Mi ta komprende. Mi ta un tiki desapuntá si ku e programa ta por lo pronto no ta bai tei mas, pero esei ta simplemente. Desapuntá òf duel bo? Tin dos manera. No, e ta ta wèt tur dos pareu. Ha bo. Si, tur dos pa motibu ku e ora ei nos no tin kaminda mas pa duna nos opinion. E Dos pipita di hendenan ku ta duna opinion di tur e 25.000 hende di pueblo di Bonaire aki, mi por konta riba mi man hendenan ku ta bèl tur dia òf kada ora kon aki, pero esei tampoko no ta importante. No. Loke ku ami kier a bisa awor aki promé ku e programa aki bai sosegá ta lo siguiente, mi a tende den bo programa, Den programa na otro radionan tambe diferente politiconan den oposicion e nombernan mi di mester ni menta pasobra nan sa bon bon cu ta ken. Bo comprende? Nan ta huzga huzga Clark ami ta e partido ami ta Clark mi ta Sí, nan ta anto bo mi ta derecho. bolbe anto mi ta bolbe bisa un bia mas caminda cu Clark ta robes Clark tambe ta tende Zaragoza reclama pasobra cu ami ta Clark pero mi ta Clark pa motibo cu mi ta e pueblo di Bonaire. Anto si mi a bisa semper, si mi mama defuntu ta robes, mi ta para ku ta robes e ta. Un ta bai paso ta mi mama, anto mi tin ku hasi tur manera pa pint'é bon. Ta ben esei mi ke ta duidelijk ku tur hende. Anto loke ku ta pasando awor aki mi a gosa masha ayera pasobra ku Mi tin ku bisa bo ayera bai un poko dede un tiki bon pero klar ke kibre dede net na momento. Ma ta klaro, ma ta esei ta e trabou ku mi tin ku hasi. E bo sinta ki nan. No no no, bo por sinta sin ka dede pero mi ke men tin bia mester puta vaseline si. Ruman Ernest ta bisa kuater pa kuater ongeschaft. Awel si, e webpc nu sa no ongeschaft hoor, bo ta masha dolor koita. Pero kestion mi ta bisa ku mi ta gradisido na e radio aki anto ku abo ku e programa ku nos a por entretene e pueblo. Mi ta spera ku pueblo di Boneiru sin e programa aki lo tin bay haña di un of otro manera ku nos por komunika tog. Ami ta pensando, mi sa, mi tin ku papia ku mi sua, mi sa ku mi mes por haña un chèns den e ora aki. Anto e ora ei mi tambe lo bini, pero es ta bay bira un trabou grandi pa mi pasobra ku bo ta sinta einanan, bo mester tin informashon korekto, bo mester tin kosnan pretu riba blanku pa bo por denunsiá, reklamá, anto hala atenshon. Ke men di e no ta pa loko ta sinta bin ku un topiko pasobra bo mester sa ta over kiko bo ta papia. Anto mi ta spera ku e pueblo di Bonaire aki ta komprendé. Úniko kos ku mi ta bolbe bisa un bia mas, esaki den tur programa m'a mir'é, anto m'a sintié, anto tin di esnan ku sí ta partidista, ku ta pusha palu wei kandela, pero ami ta bisa un kos, si dies añ òf dieskuater añ, un ta tur kos a bai robes, tin kos ku a bai bon tambe, pero e kosnan ku a bai robes, si a dura asina tantu tempu, pa no a soluciona nan, anto ami ta lamenta cu awor aki tanto oposicion cu e hendenan cu ta sostene oposicion cu e hendenan cu oposicion ta paga ora di eleccion ta acusa un un coalicion cu ta sinta awor aki cu no a haci ni un aña na mando, nan ta acusa nan cu nan no ta haciendo nada caminda cu Den 14 aña esnan ku tabata ta sintá tur e tempu ei tampoko. no a hasi hopi kos ku ta na balor di pueblo. Nan a hasi hopi pero tur lokual ku nan a hasi wak bon bo ta mi mira rònt di nos kon edifisionan ta bai altu, latinonan ta drenta na kantidat, europeonan ta drenta na kantidat, tur sort di negoshi ta lanta pariba pabou, sen boi mesa, sen trai palu, sen tur manera, anto e pueblo no a bai dilanti, ata nos ta wak o di tereno ku kas ku konaki, nan por keda papia rònt di dje, pero nos no a haña niun benefisio. Anto esei e gobièrnunan ku ta den oposishon awor aki mester sinta pensa, kiko abo hasi pa bo pueblo den dieskuater aña largu, anto awor bo ta eksigí ku Clark ku Clark su koalishon, anto mi ta konta pasobra tur kos ta Clark Clark, nan ta bisa e koalishon. Nan ta papia di e Mayoria lider. hende, Ya, mayoria ya hende papia di e lider, pero e lider, un ta e lider so ta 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 dirigí. Anto e ora si ta lider so ta dirigí anto di mester coalicion laga e lider so bay goberná no e con ta bon Ya. e no ta sincero Duidelijk. Esey mi kier a bisa anto pasa un feliz tarde mi ta duna otro hende oportunidad mi ta spera y Nos ta desea topa, nos ta topa, no, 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 no muri nos ta muri, nos ta No, topa. no, no, nos ta topa y, y nos ta dal un cerveza por lo pronto ami no ta bebiendo alcohol pero dia cu mi ta cla pa mi dal e biaha mi ta stop cu cerveza mi ta cuminsa dal un whisky men coco. E ta bon, danki. Danki. Mi ta spera cu mi amigo E ta, e ta, un Alí. cos mi si, mi, ami no ta kere cu ta un grupo chikito so ta papia den radio aki. Ta berdad cu na un grupo chikito so bo ta scucha nan papia, pero mi tin hopi informacion cu ta un grupo masha grandi a scucha e programa aki y un grupo grandi a siña debati, discuti y intercambia y a a probecha di informacionnan cu via di e programa aki a bin cerca nan. No di mi so, di e invitadonan tambe. Oyente bo ta liña. Alo, Darwin Wela, bon tardi. Bon tardi. Sí, mi a pidi Feliciano pa manda e app pa mira riba pantaya, pasobra mi ta tin e app pa mira riba pantaya, awor aki mi ta mira Darwin riba pantaya, pasobra mi ta sinti mi yama tambe pa Den e forma ku bo ta pensa pa ku e programa, mi sa kiko bo ta pensa ku bo ta bai stop e programa òf bo ta kambia e programa den otro un fórmula, pero kon ku bai bin ta tende di bo ku e programa hasi binti aña. Ta bèrdat? Korekto. Binti aña? Binti aña. Korekto. Awèl. Mi ta contento cu por a contribui na e programa aki di Norwin Willem. Mayoria biaha mi ta bon bini den e programa, pero e cos mas turbulento den e pueblo aki, pa tur e añanan cu Boy Winklaar tabata participa den e programa di Norwin Willem dunando su opinion, e cos di mas turbulento cu e oyentenan a yega tende, Ku Norwin Willem ta bisa ora ku Boy su opinion ta asina kayente ku Norwin Willem no por dominá e kayente ei, Norwin Willem ta bisa Feliciano, Sera e telefòn, sera e telefòn. Anto esei mi ta tende den pueblo e hòmber ku tabata yama hòmber hopi kontroversial tin bia pa su opinion ke ta duna ku Norwin Willem kisas no ta di akuerdo òf no ta bai ku e opinion. E kayente ta asina fuerte di e opinion ku mi ta duna, ma koko den politika tambe. Pero esei ta e realidat di bida. Nos a keda bon ku otro. Mi a partisipá hopi aña den e programa aki. Semper bo a bisa mi pa bini e studio, pero Norwin Wheeler ku Feliciano tin ku kòrda un kos. Boy Winklaar no ta awor ke ta papiando na radio, e hopi aña ta papiando na Norwin Williams su programa. E ta un hende bon konosí den e studio di Don Feliciano Piloto ai. Esei Feliciano tin ku bisa e pueblo, e tabata kasi tur dia den e studio ai, pero awor ke tempu a kambia, mi ta hasiendo otro kos, desaroyonan alternativonan nobo, ke mi no tin tempu. Pa bai sinta den studio pero no lubida cu mi ta tin un programa cu bo un bia diescinco aña pasa. Mi sa cu ta corda esey. Diescinco aña pasa ami den studio cu Norwin Willem y ami cu bo cu Betty cu Feliciano ora cu dies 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 a drenta Boy Winklaar, Betty Engelhardt, Norwin Willem nos tabata sinta den e studio ay warda e klok e e holoshi bati pa ora dies dies. yega ku Boneiru a kai den un situashon polítiko ku Hulanda. Mi no ta kere pa pa mas miyon tampoko pasobra tur hende sa na Boneiru nada no resultá ta fabor di e bonaiano e struktura nobo aki ku Hulanda. Solamente bo a tende paspoort, derecho igual sa ki plaka ta bini di Hulanda, pero na final di dia despues di diespico aña den e struktura aki tur hende ta mira ku e bonaiano ta wordo pone na banda, estranheronan ta drenta, makambernan ta drenta, nan ta take over. Tur kos bo na Luis Welle, ora nos topa nos ta dal un whisky hunto. Pasa felis tardi. Tur kos bon, danki boy. En berdad ta tin momento ku nos ta bisa sera e programa, sera boy, pasobra nos nos tabata bai haltu ku otro, nos no por a kontra ku otro. Loke a duel mi ku nos ta sera e programa aki ku boy no a bini pasobra un ta tur ora boy ta papia kos ku nos no ta di akuerdo kuné. Ta su Manera tin bia di trece cos door di bisa cu ta e otro su ta robes en bes di enfoca cu nos cada un tin nos propio responsabilidad pa carga. Ultimo nan el a cuminsa bis'e si ki ora nos mes ta carga nos responsabilidad y el a stop di bisa cu ta e otro ta bin. Pasobra e otro ca bin ta nos a invit'e bin. Ta nos a firma na 2010. No ta cana el a cana drenta no. Ta nos a invit'é bini pasobra el a pinta manera seis aña pasá nan a pinta nan ta bisa kralchi ku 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 alkohòl e bia ku el a el a pinta un otro kos ku pa nos a kere ku e lo bira e salbador. No lubidá e palabra nunka bòi ku un diputado a bisa si nos bai huntu ku Hulanda na 2004 Porta di shelu lo habri pa Boneiru. No lubida e koe nunka. Ta esei ta un di e ekspreshonnan ku a pone ku e pueblo boneriano a kere ku awor bèrdat dor di sali for di loke tabata ta, lo e drenta den paraiso. Oyente bo ta na liña. Anochi, ku un duele na mi kurason. Hesus! Tendiendo locual cu ta cu bo ta bisa cu ta e ultimo dia cu lo bo presenta na e radio aki, cu e programa aki ami ta siña, abo ta siña, hunto nos ta bay dilanti, mi ta gaña cu un duele na mi curason. Anyhow, ta bo decision, mi ta comprende cu bo ta birando hende grandi, anto bra ya. Ta bo desishon ta konta. I mi kier a yama na tur, tur mi fanátikonan ku tabata aplodí mi ora mi tabata papia, mi ta yama nan danki, danki, pero mi no por sigui papia mas. I tur esnan tambe ku tabata pidi mi pa papia ku nan, Mi no por sigui papia mas, pasobra ami ta siña, abo ta siña, huntu nos ta bai dilanti. No ta e programa a caba. Antobra esaki mi ta keda trece dilanti tambe na nomber di famia Seraus. Nochi mi ta yama bo danki danki. Danki locual cu bo haci no pa mi so pero pa e pueblo boneriano. Camina e programa aki tabata pone nos duna nos e curashi cu pa nos a sali de dilanti pa nos derecho y por bisa tur nochi mi a logra nan. Mi a logra nan. Pero tin hopi hende no sa, i mi, i mi sa tambe, ku bo a yuda hopi hende aki na Boneiru. Mi di ke hopi bo a yuda, pero tòg mi ta duda ku awe nan ta yama bo danki nochi. Anto un kos si, nochi, ayera mi a skucha Clark Abraham, mi ta dun'el tin, mi no ta gaña bo. Buska drechi. Buska drechi kiko ta pasando den nos goberashon. Pasobra tin kosnan ku no por mira lus di dia. Kaminda ku mandatarionan ta usa e pueblo anto pa nan por saka benefisio. E kos ta visto. Ba papia hopi, pero esaki tin. Ku ora bo ta goberná un isla bo tin ku gobern'é, abo tin ku gobern'é, pero no laga empleadonan gobern'é pa bo. Pasobra nan ta hasié manera nan ta ke òf sino abo ta bisa nan abo tin e e diploma pa hasi e trabou, mi ta firma pa bo bay hasié, ma pero ora ku e problemanan bini òf ku bo sa ku ta bini problema anto Bo ta hala un banda laga empleado so keda bisa ta e hacié, ta p'esei mi a ponebe. No, no. Bo mester busca drechi kico ta pasando pasobra tin hopi, hopi cosnan cu ta tuma lugar aki na Boneiru. Mi ta gaña cu ta daña e trahadornan. Pasobra nan no nan no ta carga nan responsabilidad pa motibo gobierno ta duna nan e oportunidad pa of mi sa cu ta usa e gobierno ta usa nan. Mi ta duna sigui cu trota bou Clark. Sigui informa. Pasobra shete luna ta tiki, pero sigui informa pasobra ta hopi hende, ta hopi cos tin pa bo informa di nan. Hende awe nochi mi ta desea bo tur cos bon hunto cu bo famia. Anyhow, mi ta comprende pa bo si. Awor si acaso cu nos pidi bo pa bo bini un programa. Pa un hende Nos pidi no bai bo for no ta Boneiru, bin. nos a keda Boneiru, nos tin trabou grandi ta haciendo den sindicalismo, ke tu bai? Ah, bon Bai bon. trankilo. Anto ku Te programa ki nos a Awo bisa. tende, bo por bisa mi kuan dia e ora e mi kuantu sen bo ta kobra Na unda? pa un pa bo bini la un bisa bini ku mi tin un problema anto mi ke paga bo pa bo bini. Paso tòg bo a hasi esai 20 aña largo Sin cu ba cobra ningun hende nada. Trankilo y bay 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 sosega bo curpa bon wòrdi. Awel, awel, cora bon, e porta ta abri si. Ah bon, bay Baco trankilo. pa no sano, pasobra bo no por bandona, anto bo no ta bisa kico bo ta cobra pa bo haci un programa asina. Ah bon, den aki. Baco mende, anyhow, tur cos bon. Bay trankilo Ibi. Den kompania di bo famia i bo yunan. Danki, Masha danki. danki. E tres hende ka yama ta e tresnan ku ta yama regular, ta Abel Zaragoza, Boy Winklaar i Ibis Roos. Pero nan, nan ta tuma e nan, nan ta sinti e nesesidat di yama. Mi ta pidi pa tur hende yama. Mi sa ku ta hopi hende ta skucha e programa. Mi sa ku hopi hende tin ta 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 siña for dje programa. Hopi hende no ta di akuerdo ku e programa, pero esei ta e bondat di un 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 pais liber y democratico. Yende bo ta liña. Bon tardi, con hay Nachi cu Laurian Ammerlaan. I ta ke bel desea meneer Nachi masha tur danki di mundu pa keda Boneiru i bringa pa e leinan humano di Boneiru i e pueblo di Boneiru. I ta kòrda m'a yega bek Boneiru 2021 anto mra hopi hende di Hulanda bisa mi bo ta loko pa bai bek, no bai bek. Mi bisa no mi ke bai bek pa mi yuda. Anto ora den e dos aña i mei ki mi a ripará dikon hendenan ta kue nan kos anto bai fe Boneiru anto no bin bèk nunka mas. Anto mira e momento a yega ku a bisa si nos tur hasi esei nos no ta sigui protehá nos bonerianonan. Pero mi ke bisa meneer Nancy danki di kurason pa hasié 20 aña largu. No tabata fásil pero danki pa no a entregá. Anto meneer su trabou nunka lo bai pèrdí. Bon. Danki Luchi. Mi no a entrega tampoco, no mir'é como entrega, mi ta mir'é, mi laga laga mi a bisa Feliciano nos cuminsa tin un par di cos ta bon pa mi comparti cu hende. Mi ta bay cumpli 77 aña. Mi no sa kico e edad, ki dia mi ta mi ta haci joke, mi no sa kico e e e tres fase ki ta trece cune. Mi no ta sufri di ningun malesa Mi ta bisa ku ta maña mi ta dal abou muri. Ta sufri ku e krekechenan ku tur hende ku ta bira grandi ta sufri di dje, stijf di lomba etcetera. Pero mi mester ta realístiko si no. Henter e komunidat, e preshon tur dia, pa un dia mi tin ku pensa riba un sindikalista, e otro dia mi ta papia di ku polítiko, otro dia ku un dòkter. E ta eksigí di mi mente. Ku mi tin ku pensa pasobra ta un ora largu. Pa mi papia ko'i loko tampoko. Bo sa lo hari si mi papia ko'i loko. Dus e ta eksigí hopi esfuerso, hopi hende no ta mir'é. Un esfuerso físiko, ta chapi mi ta chapi, pero e ta eksigí ku mentalmente mi mester hinka hopi energia den dje. Anto. Ta yega tin bia momento ku bisa tende, laga mi supla afó un ratu, wanta. Oyente bo ta na liña. Ah, nochi bon tardi. Bye. Ta kita ku Buli, si Buli ku bai. Kai, mi ta, loke ta duele ku mi ta bai si nan drecha bo kai amo. Exactamente. Ta bo mes ta papia pa mi ta loke ta duele, mi ta contento ku e programa di bo ku bo a tuma pasenshi ku tur hende ku por a scucha nan doló pa nos por a papia. Ta unico radio ku bo Eso sa bo mes mente pa pueblo sa ta kiko pasando ku nos aki na Boneiru. I bo bo tuma pasenshi bo hacié kuné bèrdat bo bira grandi bo tin dediká tempu na bo famia i pa bo salú tambe ta hende grandi bo bira na muchu bo tabata tur tur bèrdia bo tende kos den bo kabes. No haci lo siguiente tambe mi ta kere bisa bo bo ta bai tambe te dia ku bo ta tei mi a kuminsá ku e programa Kaya Indira Kaya Indira no a keda kla ainda. Mi a kuminsá ku stadion, stadion te na mi pone un kontesta dushi di stadion, pasobra nan papia di container, ami ta papia over di container, mi a papia over di e trekker ku tin i e boto ku tin i e klenkonan ku nan a pone einan, pasobra einan no ta ta un lugá pa warda kos, einan e container ta ei pa bin pone pa bai wak pa boli riba nan lugá. Buli, Buli, mi no por, mi no por duna otro di duna bo un miyon di rason. Sea bo si tur a tende ayera ku stadion no ta bai VJ. No ta bai. Ok, perfecto, perfecto. Mi por comprende den un pais den hende ku tin dos plaka sinti ku por kue e area rondó di stadion ku ta un un dje sentronan di actividad deportivo pero tambe otro actividadnan ku pa años a tene den e stadion. Nos tur ta corda hasta drag Hasta a tene den stadion ku ta pone kos rondó dje ku a kibra henter e imágen di stadion. Anto ta laga e bai ketu bai aña den aña afó. No por! Anto kere mi ruman, mi por a papia ku ku Clara, ku tur hende papia ku a sinta serka mi aki. Mi ta purba pa nan komprondé. Tin nada di aber ku bo ta shete luna, ni nuebe luna, ni dies luna. E tin di e ta si e tin di haber ku bo a hasi daño na un di e kosnan di mas bunita ku Boneiru a konosé. Ora mi a yega Boneiru ku nan a splika mi, e defuntu Elias a splika mi, tur defuntu Omri Siri a splika kiko a pasa pa lanta e stadion. Anto awe ta pone container, boto bieu, tur sorte cos, ta como si fuera cu nos no ta interesa den nos cosnan. Anto kere mi, no ta interesa mi cua color ta sinta ni con largo bo ta sinta no. Mi ta mi ta interesa cu si bo ta respeta bo pais, cu bo ta bo tin amor pa bo pais, cu bo tin balor pa bo pais, Si bo a sinta binti aña bo a laga e ta robes, si bo a sinta shete luna bo ta robes si bo no a yega tuma desishon bla kit'é. Pasobra wak, ami no ta bisa Esei esei pa mi ta e problema. Ami ta mará na niun partido, ami a mará na Boneiru. Awor si a yega fe tempu nos ta den oposishon, nos a bringa over di stadion, bringa over di stadion, stadion kiko? Ora ku nos bin sinta, mi prende shete luna i warda kuater luna, manera nos sinta Tin cu ruim op de boel. Mekor cu haci na na Carus Beach, haci ey na ley pa un ley pa tur. Correcto. Anto t'esey a me mira. Anto wak no bin cu historia cu cuenta cu si container no papia di botro trekker cu tin, anto cu hendenan cu a bende un klapchi cu un bat pone pariba ya mi sa ta kico esey ta ta terenonan duna hende ya kico. Tur e cosnan mester bin na claridad pa pueblo sa toch. Sí, no, mi ta di acuerdo cu bo, Buli. Buli, esey pa mi ta e molesta cu mi tin. Anto mi bia tin hende no ta comprende, nan ta kere cu mi ta contra. Mi ta contra niun partido, pasobra ken, ken mi ta pa ta contra e partido? Ta pueblo ta pone nan. Pero actua. No bin bisa mi cu esaki si, esaki no, mi di cu wak, mi ta bezig. No. E cos aki ta, pa mi ta asina un sumpiña den mi wowo di e pueblo aki. Ku bo no por toler'é ni un dia, ni shete dia, ni dies luna, ni seis luna. No! Yega bisa koki mester wòrdu opgeruim. Kla! Kla, mi a bisa koe mester bai tuma lugá den Eilandstraat me pa nan pone un moshon di dje koe pa sta kite kon e djeinan sta container so keda container so keda. Kla! Punto. Asina Awor ta. sera awe awe ku ta e lastu dia ku mi por a trese kon aki dilanti nochi ku mi lo haña oido di nan. I mi ta spera otro kos bon pa bo, pa no otro hende chèns pa nan tambe sigui bo. Trankilo broeder, don't worry. Mi ta mi ta kere ku bèrdat nos mester kuminsá komo pueblo eksigí mas akshon i stòp di tolerá. Stòp di tene duele, stòp di bisa wanta un ratu. No, tende, tin kos ku a bai robes, mester korigí nan, korigí nan. Kiko el a bisa ku te pasa ku stadion? No, no, a bisa ayera ku stadion, pa nan manera di mira, stadion ta keda einan. Pero ami ta bolbe ripití, mi a puntra Hennyson Tilman, tin un akuerdo pa mi pone mi container einan? Si tin un akuerdo, mi ta sera mi boka pasobra mester respetá akuerdo. Pero si no tin akuerdo, ruim op! Pasobra dikon si bo ta bisa mi e akshon di Karel no tin un akuerdo, mester ruim op. Dikon bo ta bisa mi e labamento di tayó no tin un akuerdo, ruim op. Tende, bo no mester krea komo gobièrnu nunka e e e aparensia ku Yanchi si, Picha no. Anto bo bo por bin duna mi ningun hustifikashon si bo no mustra mi ku bo a tuma un desishon. Kisas ora bo a tuma e desishon bo por ehekut'é mesora, pero bo mester tuma e desishon. T'esei bo ta goberná p'e. Tuma e desishon, anto ora nos ta komprondé ku bo no ta wak tili ni tala. Bin bisa mi, Sí, pero si ta awor m'a yega. No, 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 e kos mi mi ta mi ta kere den e kos ei. Oye di bo ta lia. Señor Willy Cicilia algun tempu pasá a bisa den un programa aki den Ku stadion no ta keda enan, ku e sa ku stadion no ta keda enan, pasobra ta tin un plan ku un kaya ta bai pasa nèt kaminda ku e stadion ei ta. Sí, anto einan, mi amigu, ta e parti ku nos gobernashonnan. Oh, dikon nan no por bin ku e bèrdat pa Pasobra kaba? nos gobernashonnan no ta sinta e kontinuidat di vishon. Esun ku sinta weta para e trabou dje esun ya, nos ta bai hasi otro kos. Anto asina nos ta keda tene, ami ami ta yam'é semper e e efecto, si, lo efecto di simadan. Simadan ta bai dilanti, bai patras, bai dilanti, bin patras, eigenlijk bo ta keda ben un caminda. Oyente bo ta na liña. Nochi, Ebe Zaragoza atrobe. Tende, e tópiko di stadion aki no, e ta atraé mi mashá, pasobra dikon? Na promé lugá, mi ta tendé bo mes ta bisa ruim op. Anto mi pregunta ta, ora ku ruim op, pasobra ku ta mi tambe mi ta bisa ruim op, pero unda ta bai buta Mi nan? no sa. Esei ta promé. Ta Ta bai kon, bon. dikon a yega Awor, pone nan? ta p'esei, awor Ebert, ei mi Ebert, kere bo no yega. mester, No. bo no mester tuma bo mes na malu pa bai abo bai solushoná unda ta pone e e container. E hende ku a pone container a pone robes, e bai pone otro kaminda, mi no sa unda, mi tampoco Awor ta sa. ei, Pero no ta ei pone mi nan, kere yega. figurá bo nan pone den bo kurai kas. Anto Tende ki, recibo ta bisa laga e para einan, pasobra nan tende nan ki. nan sa oibe, no por Pachi, tòg. tende mi, tende mi ki. Nan no por a buta nada einan si nan no haña outorisashon. Ke men laga nos ban serio serio ku e asuntunan aki. Shen No shen mi bisa ta bai mi, ku bo, shen shen. awor bon, no bisa mi ku niun hende ku ta doñi barku, doñi container, doñi pakus ta yega na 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 parkeerplaats di stadion bin buta su container sin outorisashon. Anto ei nos tin ku yega. Ken a duna Laga outorisashon? mi duna bo loke bo ta bisa bo pa mi bole pa bo no no rabia ku bo. Bo sa awe meinta mi ta kore den den punda den punda punda den playa. Tin un outo pone mei mei di e e e e e bentana ku sentro. Awor bo por puntra mi ken a duna e outorisashon? No hende, el a yega pone. Bo sa ki ta e problema? Si polis pasa dies dia Dies ora, e auto e para nueno kite, e mañan yos ke Eber Saragoza y otro mañan Nochi Willem ta pone su auto su tras. Anto esey a cuminsa na stadion. Joe, mi ta yam'e Joe ratu, a pone e prome container nueno kite. Anto despues Joe a bini Juancho cu tur hende a bin pone nan container. Pasobra nueno ta kite tog. T'esei ta pasa na Boneiru. Na Boneiru ta pasa ku nos ta tolerá. Bo sa ki a pasa riba Malekon? Bo sa ki a pasa na Malekon? Eber Saracosa tabata esun ku a pone promé baranki piedra di su porta, Nuenu kit'é, Nochi a pone di dos, Feliciano a pone di tres, a lo largo henter Malekon ta tin baranki piedra. Mi ta bole splika bo, defuntu, defuntu, e polis ku ta tei. Mi ta usa bo nomber cu respet pa bo. Eber Zaragoza pone prome stoel cu mesa riba acera, Noe no bis'é nada, Nochi a pone di dos riba stoel cu acera, despues Feliciano a pone, a lo largo henter malecon cu stoel cu mesa. Ta asina el a bay na Boneiru, Ebert. Anto mi ta kere cu un hende mester yega par'é. Bisa te aki nos ta yega. Anto no hende no ke yega par'é. Tur hende ta bole bisa, si mi mester bay wak ta ken a dun'é, ta dikon el a yega asina. No, ta ke esaki ta. Awel, tene ki nochi. Mi ta kontentu. Ma ta asina el a bai na Boneiru, ta asina el ta bai na Boneiru. Anto ora ku Eber pasa nan ta ku Eber sera. Anto, anto, anto hendenan ku, lei pone manera e ta, hendenan ku moda ta pasa hasi loke nan ke riba e isla aki. Ta esei ta trese e desigualdat, e, e malkontentu den pueblo. Bo no por trata un pueblo asina. Pasobra e pueblo ta pasa den Wilhelmina Park, e por pone su, su baki. E ta mira meneer Jantje si ta pone su baki. Anto atrobe no ta interesá mi kua gobièrnu sinta no. Ta interesá mi ku nos no komo gobièrnu, kòrda bon, no komo partido, komo gobièrnu, instituto gobièrnu, nos no mester tolerá e kosnan ei. Awel, Nochi, laga mi bisa bo un kos, no. Awor, mi otro pregunta ta bin, For di dia ku nan a kuminsá buta piedra riba Malecon, parkeerplaats riba Malecon, sera voetpad, piaton, hendenan por kana pasa trankil ku kos aki, no? Awor laga nos kambia e kos. Kua gobièrnu, so bo ta bisa, no hende duna nan pèrmit, tur hende hasi kos sin pèrmit, laga nos yama esei asina. Tur hende hasi kos sin pèrmit, anto no hende no a manda nan kita nan tampoko. Awor mi ke sa no, fe dia e konai a kuminsá tuma lugá, piedra, baki laba tayó, outo pará na unda ku ki dia ke konai a kuminsá no ta ken ta ta na mando tur e temporadanan i fe ora ke konai a kuminsá te ku awor ku nan no ta na mando Abel, mas. si nos bay haci esey, bo ruman ta bay bisa bo cos di curason. Si nos bay bay wak ken tabata na mando na Boneiru no, nos ta bay saca haba herida di tur partido, incluso esun ora ami tambe ta sinta. Ta bay cu nos a yega na un punto cu si nos ke tene Boneiru den un rumbo decente, nos no por tolera esey mas. Anto nos tin entidadnan den gobierno cu mester carga nan responsabilidad. Un toezicht en handhaving no mester Eber Zaragoza color cora, ni Nochi Willem color geel, ni Feliciano color berde pa e haci su trabou. E ta huramenta. Un polis no tin mester Eber Zaragoza como color cora, ni Nochi Willem como color geel, ni Feliciano color berde pa e topa cu si bo auto ta para riba acera e duna bo un boet. E e kos aki el a el a el a desaroyá riba nos isla, ku nos isla fe den kabes te abou ta putriendo. Nos mester par'é. Bo ruman no ta bis'é pasobra ruman bo ruman tin rabia ni e ta deskontentu ku partido no. Bo ta mira komo hende ku bo ta kibrando bo pais. Pasobra bo ta tolerando kosnan iregular tuma lugá, anto e e anto anto un diputado por kambi'é no. Clark Abraham tampoko por kambi'é no. Ta e mentalidat di nos instituto komo gobièrnu ta robes. Anto ta ki dia nos ta kambi'é? Ah! Awor nos por kuminsá kombersá. Danki mi amigo. Awor nos ta kuminsá kombersá. Nos ta kombersá ora di polítika, nos ta kombersá ora di unda nos tin ku kuminsá E meneer o jefrouw ku ta huramentá pa e tene, mantené nos leinan, e mester hasié. Si e no por hasié, e tin ku yama danki, bisa shonnan mi no por mantené nos leinan. Oyente bo ta lia. Bon tardi, bon tardi. Bon tardi. No, achi mi a comprende cu ta bo ultimo programa bon e coita. P'e aña aki definitiv bo no ta bini mas of un temporada. No, no, un temporada mi ta bay. Ok, ok. Prome lugar mi felicita bo di ayera cu 20 aña. Ami ta kere bisa bo no bay. Anto loke cu mi ta haña lo ta great pa tin un hende cu por cuminsa cana hunto cu bo pa tuma over y pa siña over di programa. Ami ta bisa bo francamente, gustosamente lo mi ta kier hacié. Mi ni miedu di nada, pasobra un bida mi tin, un biaha mi ta biba. Mi mama bisa nos semper, nan por sera bo, pero nan por sera bo lenga. Anto mi ta kere ku si ami lo no tabata, pasobra ami ta papia flat tambe, so ami di miedu. Tur hende sa ku ami ta demokrat mi ta. Sí, ta bo derecho, no? Anto por ta ku ami ta un ku tin hopi gana, laga nos bisa, di kuminsá kana den bo stapnan pa tuma e programa over. Lo por wòrdu marká komo democracia ta. Yu hende ta bai mira. E loke ku bo a hasi tur e binti aña, anke ku tòg semper nan a tilda bo di ta kiko, di ta esaki, Sí, di ta sí, esaki. claro, lógico. Bo Yu comprende? Kòrsou, tur sorte kos nan a tilda mi. Sí, korekto. Anto pa kolmo, abi tambe tin sangre di Yu Kòrsou, ke bes ora ku nan tende Delanoy ei, nan saka. Dus, brother, di kurason mi ta desea bo tur kos bon. I si ta vakansi bo ta bai, pasa dushi vakansi, tur kos bon, mi ta spera ku lo bo ta ei pronto. Anto un tempu mi ke duna bo pa ora bo bin bek. Mi a sa skucha hopi talk show di Edsel Hayes, Edsel Everts. En pas deskanse. E meneer aki ta kampion. Si bo ta sinta gaña ei na e ta para bo den e programa mesora. E ta bisa bo hopi bo ta sacando mentira. Bo ta gaña. A mi Tal ta, tal a mi cos, ta tal tal tolera cos. tiki. Sí, sí. Anto, bo sa dicon mi bisa bo paso bo sa bon bon cu e momento ei e persona bo di la gaña. Anto ami ta haña cu next step pa e programa subi bai tiki mas alto lo ta great cu bo cuminsa aplica e parti so mi sa cu bo por. Bon, entonces esey ta un di e motibonan. Mi tin cu, mi tin, entendiendo, Topo, tendiendo e, e critica constructivo di bo, ta un di e cosnan cu mi, m'a nota hopi cos cu mi ta bisa mi tin cu reinventa e programa. Mi por keda binti aña, Nena ta bisa, sigui haci mesun cos tur aña, bo no ta, bo no ta drecha. Bo tin ku rekomendá, bo tin ku bisa unda e kos tabata robes pa bo ahust'é pa e bira mihó. Korekto. Ta p'esei mi ta bisa bo ke men, manera ayera, den siman aki bo ta tin tres hende hopi importante den bo programa. I bo ta tin politikonan tambe den bo programa ku ta den oposishon i ku ta den gobièrnu. Nos sa bon bon ku tin momento tur ta Sconde tras di e berdad, lora rondó i dje pa bisa e berdad. Mi ta comprende tambe. Anto e parti ei ami ta haña, si nos ke hasi e pueblo ki sabí, awor ki ta riba bu nos ta stem. So tabata e úniko ku tin un talk show abrí ku nos por yama papia den. Anto. Ja. No, bo tin rason. Wak, e, e, e punto ta, hopi bia mi ta realisá masha bon mes ku si mi trese, un hende a bisa mi, trese debate polítiko. Ora mi trese debate polítiko, mi no ta sa ku e bèrdat no. Pasobra tur polítiko ta defendé, defendé nan peyeho, defendé nan ko. Bèrdat bo ta haña dor di buska dokumentashon. Esei ta un dje kosnan ku semper m'a siña den mi bida, buska dokumentashon pasobra e dokumentashon tin koló. Ora bo gaña mi ta pone bo dilanti. Toch bo tin rason, ba gaña ate aki. Ba bisa mi no, bo no a e besluit, ate e besluit aki. Ta dikon bo bisa mi no tin. Anto e ora bo ta pone nan, nan kara, nan pone un ratu, nan kara na bèrgwensa kisas ta logra ku nan ta siña papia bèrdat. Oyente bo ta liña. Bon tardi nochi, con ta bai aki nan ta cu Daniela Martens for Aruba. Daniela Dushi, cu bai? Conta, conta, mi tin un poco griep aki pero mi a dicidi yama toch, paso e tema di stadion aki ta toca nos, paso ya, nos lugar ta net patras ey. Si. Hopi aña pasa, mi tata defunto Dufi Martijn a yega di bisa mi, mi no ta bai bisa ta cua partido a na mando, cua gobierno a informe, pero Hopi aña pasá e plan tabata ta ku kaya mester basha stadion abou, anto kaya internashonal, segun mi ta internashonal Lo ta, ta sali trek fo'i e de door. rotonde, Lo lo trek e trek door. e door, pasa dilanti nos lugá, bai bai sali. Esei tabata tur tempu e plan, right? Sí. Awor ami personalmente, ami no ta agrí ku e plan ei at all. Pasobra ami ta bisa, mi ta pensa anto, mi opinion, Ta ku mi ta haña ku tur sentro di siudat o di tur pais desente meresé tur meresé un stadion digno pa su pueblo por hasi deporte, pa su pueblo por selebrá konsiertonan manera tur tempu nos stadion ta ta. Pero awor aki tin asina hopi ekiponan moderno ku por hasi tur sorto di di kosnan ku stadion. Ku mi ta bisa pakiko gobièrnu no ta bèrdat tira un dekreto pa kaba ruim op de boel dilanti ei ku ta un desaster e container ku tur e shushi ku tur e kosnan ei di dos kuminsá limpia e kanal ei rònt e stadion paso ta hasta ijskast ta ta tur sorti ròtzooi tin den e kanal ei. Um, despues di esei, ban traha un plan serio kiko ta pasa ku stadion. Ultimo m'a tende ku tin pensa di traha edifisionan di gobièrnu riba tereno di stadion. Tur sort di kos bo ta tende. Tur sort di kos bo ta tende, pero ki dia ta sinta na mesa ku stakeholdersnan ku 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 tin pensamentunan serio, pensamentunan pa hiba Boneiru den un otro dimenshon, den un dimenshon mas moderno? Ki dia ta sinta huntu i formalisá, konkretisá un plan i ban traha riba fondo òf kon ke sea pa bai pa bai solushoná i i krea e proyekto ku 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 sali afó di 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 tur palabrashonnan òf komo ta yam'é meetingsnan ku tur e kosnan ei. Awor ami ta bisa e no ta ami no ta haña lógiko ku no por tin un stadion den Kralendijk. Sorry, ami no ta wak e. Ami ta haña ke kos aki ta hiba Boneiru mas atras pasobra na un stadion bo por hasi asina hopi evento pa turistanan, pa tur e kosnan aki. Boneiru ya kaba falta un, por ehemplo, un sentro kultural den su siudat. No tin. No tin un kaminda ku turistanan por mira presentashonnan lokal. No tin. Ta ta blo parke so tin. No tin un lugar nechi será, un teatro cu airco, algo bunita. Ami tabata riba Facebook constant. Mi ta bisa wel, haci esey na e tereno prime location caminda tabata caminda tabata prizon. Pero ya, a dicidi di haci otro parke. Mi sa ta cuanto parke Boneiru mester. Pero ami lo bisa ban usa e tereno ey mas mas eficiente, mas miho. Anto, ora ku drecha stadion tambe, ora ruim op de boel, ta un dekreto gobièrnu mester tira tin ku ruim op tur container, tur rotzooi, kla. Kiko ta e problema? Ami, ami no ta mira, ami no ta mira e problema. Abo no, chi si ami ku bo, si ami yega pone un container dilanti hof i playa, nan ta polis ta prome hende ku ta bin para mi, kita mi. Daniela, bo tin ku kita e container ei, paso no por keda kinan. No por kiko, pero tur container di tur lugar na Boneiru por keda riba tereno di stadion. Sí. Tereno publico. Tin un cos cu no ta klop. Tin un cos cu no ta cuadra, No, toch? e tol no ta Ke men klop. tuma deci, nan mester tuma decision, anto concretisa un plan, anto presente na pueblo prome. Ja. Anto Duidelijk. despues di esey, anto ora cu nan drecha stadion ey dilanti, nan limpi'e, nan drecha e parke lot, Boneiru ta haña hopi parking space eynan. Correcto. Por crea por crea buggies nan ey cu ta transporta hendenan bay playa un dollar me bo ta paga un dollar hende ta hiba bo playa bin bek cu tur bo ta crea bo ta crea werkgelegenheid bo ta crea un ambiente Ja. algo. Duidelijk. Esey ta mi opinion nochi ke me Masha ami ta masha spera danki nan. Daniela, un mucha di Sí. playa, yu di Dufi Sí. Martijn a yama fe Rua y duna su opinion. Mi ta aprecia. No, mi mi tin kos ku tin kos ku pa mi no ta no ta duidelijk no. Si tin violashon di parkeo públiko, ami ta kere ku mi tin mester ni un diputado pa mi akto no. Segun mi tin un kos ku ta un konopi mará un kaminda ku mi no por mi no por lòs e. Oyendo bo ta na lia. Bon tardi Nochi, un di Hulanda. Dal bai. Nochi, ta cuanto firma mester tin pa bo keda? No, ta bai pa keda no Betty. E decision ta tuma, mi a cuminsa splica awor mi ke, mi ke, mi ta masha consciente kico mi ta haci. Mi ta haci nada cu ta inconsciente. M'a duna Feliciano, lami duna, lami compartié, bo ta compartié un mesora, anto bo ta capta mesora. M'a m'a conté den un forma di chiste. Figura mi a habri programa un dia, anto mi cuminsa yora, nan a puntra mi dicon mi ta yora, mi si pasobra Betty kita mi ninichi fe mi. Mi no bisa bo mas cos. Bon? Dene nochi. Mi ta secunda Daniela di Aruba. Mi ta secunda Daniela. Anto mi a puntra bo cuanto firma so mi ta bay tuma esunnan di Fundacion Maria Dal ka 1981 anto no bloke esa nochi. Tur cos bon, corda cuida curpa nochi. Bo ta locual cu bo ke riba papel pasobra mi ta comprende bo bon no e asunto di besluit. Si bo no tin besluit anto e ora ei nos ta besluit bo caminda cu pueblo ta bay hesta cu bo ta un mentiroso. Un tirador para. Nochi un bia mas. Tur clase di exito. Danki Betty. Anto bra. Nos ta sigui Betty nos ta Feliciano. topa otro bo worry nos ta topa. Ah ok busca un otro hende no me tende un mucha hoben y e mucha Melanie yu di e polis toch? Aha. E mucha muhe yu di e polis kisas Si e mi ta sa ta me cla. tende hopi. Ok. Nos ta E por buscando, así nos ta mas que buscando. un bia den siman Feliciano, un bia den siman so. So nos a sinti falta di Ibi, nos a sinti falta di Ebert, nos a sinti falta di Boy, nos a sinti falta di tur hende. Di tur hende, tur hende. Nos ta pasa masha contento. Danki Betty. Nos nos topa Ba, otro. danki Un Betty. brasa grandi. Ba, danki. Ayo. Nos ta bay sobra un cinco minuut. Si mas hende yama nos ta yama. Tende Shuana. E, e, e proposito, laga nos tende oyente prome. Oyente, si bo tin algo di papia ta bon, bo ta na liña, papia bo. Kon bai nochi ta Sion. Sion, kon ta? Hesus Betty kita falsu la bin ku muchu muhe polis ku ko Betty mi tambe tei ami mag drenta anto bo bo ta ku mi por tuma nochi over Betty bo ta kon nochi bo sa kiko ta hopi bunita no ora bo drenta Den Haag bo drenta ministerio ku bo ta pensa ku ta pai lugarnan grandi 7000 kilometer leu Anto nan ta bisa bo, Homo na Boneiru ta dos media grandi tin ku nos ta respetá. Aimet, ya esei bo ta verwagt, Aimet ta ta famoso. Anto nan ta bisa bo, Nochi Willem. Anto bo ta keda para ketu pensa, te na Hulanda ken aki ta vòg bo nochi? Ma ta klaro bisa, Mi sa ku nan ta falta, mi sema bisa no ta esunnan ku ta yama so, tin un kantidat di hende ku ta yama mi sa. No, si djamarta nos bafa e auto ku staatssecretaris biniendo el mundo se kabou ei, e mucha muhé ku ta su woordvoerder ta bis'é kiko e mester papia, kiko no, kiko si, ke mester lòt op riba dje, e ta bisa e woordvoerder, ey señora, tende aki, kende e menernan aki, nochi, esaki ta hasi, no no splikla mi kon pa mi bai, ki metodo e mester usa, so nochi sa kon pa guia e programa. Ke men pa bo mira ki kon bon nòmber bo a krea for nos ku tin e rèspèt ni na Boneiru, Kòrsou, Aruba, asta te na Hulanda masha grandi mes pa bo. Anto esei bo por mira tambe komo un ya un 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 accomplishment, algu ku bo a. E rekonosimiento, e apresio, e bisa ke te. Mi a bisa hopi bia den mi bida, Sion, mi sa hasi bon pa danki no. Mi ta hasi bon pasobra bon ta bon. Anto e apresio di bon Un ta sèn, un ta No, e ta pero satisfakshon bo mi ta ta un bende riba kaya. No, Amo pero sa no, mi ta sí, sa promé. ku ta ta e kaminda sa seka Sion mi mester a bai pa maña No, sa. pero Tur esei ta No, pero bunita. no, sí. Wara, dami dami tres minuut. Dal bai, dal bai, dal bai, No, dal pero bai. no, sí, e ta bo ta e ta e ta mustra ku bo a krea algu, no? Ku bo tei i Sorry. bo sa kita mas pret, mas miyon tambe ku den e binti aña aki ami segun mi foi 2005 mi tambe sa vòg bo chikito asina kita tende mi wela ta skucha bo. Bo ta mira kon e desaroyo a bai, kon e e politica la nos bo te sinei a desaroya te binti aña despues. I poko poko tambe bo ta mira ku mas hende bira monder, e e esfera politica a kambia kompletamente. P'esei mi a bisa ayer i anteayer nos ta mester wak bon ki nos ta papia, kada kos ku nos papia nos mester weeg, balans'é bon pasobra ei for un loko por vat e op hopi otro manera. Binti aña pasá bo no tin e kos ei nochi. Ablief? Ke bo mira kon e kosnan a kambia, esei ta bunito tambe ku bo ta den e e e trayektoria aki, bo ta mira e desaroyonan, bo ta mira e kambio positivo i e kambio negativo, pero mi ta kere mas mihó hende lokual ku bo a hasi ta anochi, bo a kuminsá un trein kaminda ku e hende bira mònder i e hende ta bai e debat an. Kisas no e sistema korekto ainda, pero nan ta nan ta willing si pa vosiferá nan opinion, wak Lisandra mes a hasi, e hendenan ta bai eiland staan, e hendenan ta buska e kanalnan kaminda ku mester posibilidat kamindanan ku nan mester por papia i bo ta mira ku mas hende ami a haña sa òf a realisá òf ta buska informashon pa sa kon gobernashon den su totalidat ta hinká den otro pues esei ta hopi bunita ami si ta bisa ayo ni te mañana la suena hasta ta muri bo ta muri pero ta ta un momento pa reflekshoná si kiko pa lansa pero nada di ayo ku despues No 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 ti mester di acuerdo si. Danki. Pero. Sí. Bo sa kiko, bo sa ki, kiko mi ta gosa di, di henter e programa aki, hopi hende no ta realisa pasobra bo no ta para ketu, pero ami si ta purba para ketu. Ma kibra, of e programa, no ami, e programa a kibra un spiritu di miedu. Un di e spiritunan di miedu di Boneiru tabata ta ku nan ta prefera papia na un bar, Den un be un palu, zundra, nos esei tabata e spiritu di miedu ku un ke papia den públiko. I si ta bòi so, ibi so, e spiritu di miedu ei di papia den públiko sin komprondé ku nada ku loke bo papia no ta koi kèns, mi ta sinti ku esei ta un logro enorme di e binti aña. Un hende ta yama bo kon humilde ke ta bisa loke e ta pensa. Anto antes e tin miedu di bisa, e tabata un spiritu di miedu, e tin miedu di bisa algu pasobra hende un arié, un hende un chèrchi di dje. No, nada ku bo ekspresá no, òf laga mi pone positivo, tur loke bo ekspresá tin balor. Manera Feliciano a bis'é, Fero nos a kuminsá, nos por ta no ta di akuerdo ku otro, pero bo libertat di bisa loke bo ta sinti, pensa, te na morto nos ta defendé. Oyente bo ta na liña. Anochi bon tardi. Dal dal bai. Pabien pabien ke 20 aña. Si. Anto mi ta papia masha so tin 5 minuut un hende mas por papia despues di mi kiko. Bo ta diskuti ku Abel kuenta di di auto para aki kiko para aya. Si. Anto ami ta sinta mi ta pensa bo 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 sa di e presidente di El Salvador Bukele? Si. Bo sa kiko e ta hasiendo ora awor ta asina nos politiconan mester bira hende. Nos mester bira hende pa nos bai dilanti. Perfecto. Mi ta bay siguié pasobra ta berdad. Ta esey ta e cos cu tin. Wak e cos di ama ama den mi ta den politica ama mira hopi cos pasa. Mi no a sali for e politica mi a sali for e politica di partido. Pero mi cu mi ta sigui politica tur dia. Di tur. Di esun cu ta vak minister, esun cu ta vak gedeputeerde. Mi ta mi tin mi tin bia cu mi ta bisa tende bo ta sabí pero ba bo tono di papia. Pasobra tin bia bo bo manera di komuniká ta daña tur loke bo sa en bes di bo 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 pero tin hende mester skucha si no. Si bo no skucha si bo pone mi den un huki bisa mi si pasobra pasobra bo ta pa boso bo ta kontra e kòrá òf bo ta kontra e bèrdè. N ta bai mi mi ta bai konta bo san tur historia. Un ta eksistí na Boneiru den un siman di shete dia ku mi no papia ku tur lider polítiko di Boneiru. No ta eksistí. Oyente bo ta lia. Nochi, tende. No ta bluff Ibis Roos ta bluff. Dal bai. Nochi Willem, ta un homber cu a skibi un carta pa mi, laga mi bai corda bon pueblo tende bon, contra un abogado. No, chi si ku ta gaña, mi ta gaña No, bo ta bisa gaña. nan. Bueno, bo, di loke so mi ke bisa bo, esei ta si mas sabí ke abogado. E ta hasi No, no, solamente como usa ami mi a bai. experiencia, mi conocemento, pa mi bisa e abogado cu a studia, tin otro manera den bida pa atende cos. Si, no uno, pero tres, anto no na una Kòrsou. Anto mi ta bisa asina ki no, weta cuanto bon siñansa nos a haña. Anto kiko ta pasa? Tur do, di tur tres me gana nan. Ja. Pasobra e berdad ta bin dilanti. Ja. Anto un kos tambe mi ta kere trese dilanti. Ora nan tabata ba basha stadion bou, mi ta bisa Sergio mira kon nan a basha mi so mi sodo ku mi a traha Sí, duru ta p'e. bono. E ta bono. Kon bo ta basha nata mi ta pidi bo no basha bou, bo ta mustra mi bay pa basha bou. Anto e problema tende mi pueblo. No, no, laga, laga mi, laga mi ta honesto si. Nan no a basha stadion abou. Nan a basha e tribuna abou ku tabata ap, mi esei si mi, mi por contro, confirma e tribuna, e forma ku a traha e tribuna e tabata super peligroso. Te mi tabata diputado. E plachinan tabata bula, anto si bo no si bo no atende ku e plachinan na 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 ora, e e desgrasia tabata ta ku si e loke tin yená bo e stadion, si e basha afó e ta basha e stadion abou, si e stadion ta yen e ta mata tur hende den, pasobra loke ta yená bou di e stadion no tabata bon. Wèl, tene ki por traha un stadion nobo. No, Paso sí, di pero cu mi pasa sa, na pidi no, te. pero Ata nos mester Atletico honesto, te recora. na no a basha estadio abou, na a basha No, tribuna ata abou. Atletico te recora pidi un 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 drive thru e den un rati ora la e 60 mil dollar. Sí. Awor dicon no por a pidi e pueblo? Laga e pueblo duna. Cu nos ta tin mester di bosonan sen, pero e problema ta tin wega. Te wega na ki ta wordo hunga ku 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 kian be ene nan ku esunnan ku nan ta pone nan anto nan ta usa nan. Nan ta usa nan pa nan saka pastelchi. Pasobra mira enzaga awor aki ta bai bo ta bai paga sèn bo ta haña un enzaga. Ta kla ta. Ba tende hòmber e kona ei ta bèrgwensa. Masha danki. Danki. Bon, nos a yega na final. Shona, un bia mas, masha masha danki pa tur sosten ku nos a haña durante tur e binti añanan. Un bia mas, nos no ta yama yo, nos ta nos ta retirá pa un temporada, nos ta bay reinvitá, nos lo sigui buska e mihó manera pa pasobra, pero. Ku nos t'ei òf nos no t'ei, hamas i nunka benta afó e pèrla di demokrasia, ekspreshon liber. Nunka! Nunka, nunka mi rumannan, chikí ku bo ta, grandi ku bo ta, sèn ku bo tin, pober ku bo ta, pretu ku bo ta, blanku ku bo ta, nunka laga nan kita e kos di mas presioso ku kreashon a duna nos, di ekspresá nos mes, nos sentimiento, nos pensamentu na e forma ku nos ta kere ku nos mester ekspres'é. Mantené rèspèt, pero hamas i nunka sera bo boka. Bisa loke bo ta bisa. Bisa loke bo ta sinti pa asina e otro komprondé bo i asina huntu, a pesar ku nos no ta mesora di akuerdo ku otro, pero si nos kombersá nos lo yega na un manera di pensa huntu i krese e isla aki i krese nos mes tambe. Danki, felis wikènt. Tur kos bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.